İşte, levhanı seyir ettik, güzel tevsiyeler. Teşekkürler bildiremiz. E, sayğılı seyircilerimiz, bayram yayınımız devam etmekte. Bizge qoşulğan seyircilerimizni selâmlaymız. Tekrar Qurban bayramıñız hayırlı, mubarek olsun dep aytamız. Hayırlı bayramlar ve yayınımıznıñ nevbetteki qısımına keçemiz. Şimdi bizde subet. Evet, subet, özü de nasıl subet, bayram subeti, aile, sizi kibi bizim sevenlerimiz, Mühlislerimiz, er vaqıt biznen beraber olan qoranta, endi oları bizim programlarımızda, keçken programımızda körgen ediñiz. Bizim Qurman Kemelçimiz, oraya ayrı selâmlarımız olsun eveli, bütün seyircilerimiznen beraber Qurman Kemelçiden bizlere selâm, sayğı ile gelen İsmailovlar ailesi, yani Anife hanım, kelini ve qızı Zarema hanım, Ana-qız yani, i torunları Emil, Selim ve Rıza beraber geldiler İsmailovlar. Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm, bayramıñız mubarek olsun! Alla razı olsun, sağ oluñız. Men vaqıtten faydalanıp. Vaqıt siziñki. Ürmetli, sevimli, sayğılı vatandaşlarımnı, bütün cemaatnı, bütün musulman ümmeti bugün hayırlı, bereketli, quvançlı bir bayramnı, mühitni yaşamaqtamız. Allah bu bayramnı er kesge hayırlı, mübarek etsin. Allahım daa çoq-çoq bayramlarğa yetişmekler nasip etsin. Bayramda er kesin sofraları er vaqıt bol bereket, evlerinde huzur, sağlıq, selâmetlik nen qarşılap alsınlar, bütün cemaatnen, soy-soplarınen, bala-çağasınen, mına bizim kibi torunlarnen, Alla er kese bu nasip eylesin, torunlarnen bayram qarşılamaq, bunıñ bir zevqı başqa türlü, bunı söznen añlatmaqnıñ çaresi yoqtır. Alla er kese nasip eylesin. Allahım er kesge bu künlerni nasip etsin. E, şimdi kelin qızıñız, böyle deyimmi, her vaqıt kelin qızıñız. E, qızım. E, hoş keldiñiz, Zarema hanım. Siz nasılsıñız, yahşımı? Bayramı nasıl başladıñız? Sağ olun, sizge de Qurban bayramı hayırlı olsun. Allah razı olsun. Qurmandan sizge selâm. Aleyküm selâm, hepimize olsun. İşte, aileñizde bayram, bayram künü nasıl başlandı? Bayram künü bizde nasıl başlana? Hatta arefeden, Sabahtan. Hatta arefeden. Arefeden de başlana, endi ayrıca biram künü qarbabamız oğlunı, üç tane torunını alıp camige barıp keleler namazğa. A bizler qaynana kelin, ana qız sofralarnı donatamız. Olar kelip, olarnı bayram hayırlaymız. Başta erkeklerni, yigitlerni qollarını biz öpemiz, a soñ olar bizlerni bayramnen hayırlaylar. Ebet, büyüklerge sayğı, ürmet, sevgi tek bayramda degil, er zaman olmaq kerek. Onı biz balalarğa yahşı añlatamız, ögretemiz, qolumızdan kelgeni qadar, şükür Allahqa, Çoq şükür. Ögreneler. Anife hanım, endi mına torunçıqlarıñız bar ve asılında qartana-qarbabanıñ, ana-babanıñ emiyeti mına bu bayramnı nasıl etip qayd etmek, ögretmek, bayram müitini aşlamaq, asıl etmek içün? Bayram bu, nasıl aytayım sizge, er kezni bir yerge toplay. Siz vaqtım yoqtır, barıp olamayım degen manaçıqnı neme etmey. Büyüklerge barmaq kerekmiz. Büyükler kiçiklerni ürmet etmek kerek. Kiçikler de büyüklerniñ qolunı alıp bayram hayırlasa, bu eñ büyük bahttır dep sayam. Evet. Ebet, bugün mına bu bayram künü men de qorandamnen beraber büyüklerimizni qollarından öperim. Kiçiklerimizni közlerinden öperim. Bayramları hayırlı olsun episine. Er bir künleri bayram olsun. Amin. Er bir künü bayram olsun. Bugün bayramnı qarşıladıq, yarınki künümüzni kene bayram qarşılaycamız dep, bayram kibi qarşılap alayıq. Evet, yani ömrümiz, ömrümiz öyle sevinçli, dolu, semereli keçsin deysiñiz da. Amin, ya Aslında, Rabbim, da. aslında, ablamızın evine varsañız, a bu, a bu tarafta körüngen şey var ya, körüngen bütün güzellikler, azbarları, etrafları, yol taraftan öyle başlana, bayram başlana evlerine varanda. Gerçekten de çoq begendim. Güzel, böyle gülnen, böyle insan kelgende göñlü açıla. E, içeri kirgenden soñ, ev saiplerini gördükten soñ, a o güzel sayğı, sevgi insanıñ göñlüni daa aça. Onıñ içün aytqanıñız kibi vardır, men onı aytayım size. Ebet. Sayğı, sevgi, birevge eyilik yapmaq, bu da bir ibadettir. Evet. Bu da bir sevaptır. Bir külümsemek, tebessüm. İnsannı quvandırmaq, şeñlendirmek, sevindirmek, bu da bir ibadettir, dep balalarğa da aytıp añlatamız. Evet, evet, torunlar da, torunlar da, maşallah, bir-birlerinden böyle aktifler bunlar da. Köresiñiz, biriniñ elinde mikrofon, ekincisi mikrofonnı ağasından alacaq, birisi zaten bilgisayar ustası, bize de arada, bize çoq güzel arada bağlantımız var. Amma burada bir şey soramaq isteyim de, biz er zaman Zarema hanımı men kelin qız, kelin qız deyim de, amma bu arada siznen olıp da soñ ana-babalarını da unutmadımı bayramda acaba? Qısmet olsa ketecemiz. Unutmaymız, qudalarnı unutmaymız. Ağalarımıznı unutmaymız. Bizden büyükler bar. Menim 86 yaşına kelgen tatam bar. Evet, o, Ebet, oña evet. bayram ziyaretine baramız. Tanış olğan edik, Allah razı olsun. Qaynağam bar, töşekte yata. Lâkin biz onı kene barıp bayramnen hayırlap, onıñ yüregini biraz alıp, ziyaret etip kelemiz. Balalar episi biznen beraberler. Çünki bularnıñ episini olar köreler. Buradan, sözüñizniñ arasında, buradan onı demek isteyim, bütün qudalara, bütün, işte, teyzemize, ablamıza, büyük-küçük epimize, evde eniştemize, e, o da, e, tanış olğan edik ya bir programımızda, episinden tanış olduñız, sevgili dostlar, e, Tek Arzum Vatan programmamızda, olarnıñ epsine ayrı-ayrı selâmlarımız olsun. Ve burada gene Qurmandaki bizim aqsaqallarımız var, bizimle her vaqıt beraber olğan, büyük-küçük epsine de, olara da ayrıca. Evet. Şimdi bizim. Yigitimiz elinde mikrofon tuta dedik. Ne icra etecek aceba? Sevimli qarbaba ve bitalar, ana-babalar ve milletim! Bugün Qurban bayramı sizlerge hayırlayım. Ay, maşallah, hayırlaysıñ. Amma Qurban bayramını hayırlamaqla beraber gene bir şey aytmaq istersiñ. Bir şey ketirdiñ sen bize. Ne aytacañ? Bugün bir ilâhi vardı sende. Bismillahirrahmanirrahim. Adı nedir ilâhiniñ? Ezansız Ezansız qalmasın. Qırım. Öyle mi? Baqıñız, ne güzel ilahi. Buyur! Nasıl ögrendiñ onı? Başla ondan evel. Bir, eki söz. Nasıl Kimden ögrendiñ? Nasıl ögrendiñ? Aytıñ siz. Kim ögretti? Bike. Bitam ögretti. Bitamnen beraber Bike Radilov bizge yardım etti. Diktofonğa yazıp yolladı sözlerin. Sağ olsun. Qurban bayramı da olarğa yahşı, mübarek olsun. Alla razı olsun. Çoq sağ Buyur, buyur, olsun. buyur öyleyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bir işke başlağanda söyle Bismillah, Bir işke başlağanda söyle Bismillah. İş ne qadar zor olsa da, yardım eter inansañ Allah. İş ne qadar zor olsa da, yardım eter inansañ Allah. Ya Allah, ya Allah, lâ ilâhe illâllah, ya Allah, ya Allah, Muhammad Rasulâllah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Alim, ya Kerim, Ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. Çoq teşekkür, çoq sağ ol, çoq sağ ol. Buyur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimetni bergen Allah, Peyğamberi Resulullah, Elmetke deyim Bismillah, Artsın eksilmesin, taşsın tökülmesin, ardı kesilmesin, daima şeñlik ve bereket olsun. Amin. Hepimiz El Fatiha. Amin. Hepimiz El Fatiha. Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. Riza torunumız işte böyle bir güzel dua etti. Biz sizlere teşekkür etemiz geldigiñiz içün. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız, var oluñız. Tekrar bayramıñız hayırlı mübarek olsun. Muvafaqiyetler tileymiz. Sizlerge de şay olsun. Şimdi, elbette ki, programımız devam ete. Bizi çeşit ülkelerden, Türkiye, Özbekistan, İtaliya, Dağıstan, her taraftan dostlarımız tebrik ete, sizlerni tebrik ete. Keliñiz, olara, yani dostluq her zaman, yani bir tek bayramda degil, biz her zaman dostmuz ve dostlar hayırlı günde insanları hatırlar, dostlar her zaman insanın sıqıntı vaqtında yanında olur. Her zaman, biraz dedigim, evel dedigimiz kibi, dostumuz çoq olsun. Duşmanlarımız yoq olsun diyen kibi, Alla her zaman evleriñize dostları nasip etsin. Olarıñ tebriklerini alamız. Olarıñ tebriklerini alacamız. Levhamıza buyurıñız deyim. Ne deysiñiz? Ebet, yayınımız devam etmekte. Buyurıñız.